Croeso i Gemau Retro. Fy enw fi'n Lucas a enw fi'n Gethin. A heddiw ni'n mynd i bod yn chwarae Ultra Hardcore. Lucas gadael fi wneud e. Okay, fi'n mynd i bod yn... Na, fi eisiau bod yn dda. Okay, fi'n yeah. bod yn Ray. Na, bod yn Fang. Fang yn really dda. Okay, yeah, fi'n okay, Fang. Fi'n Fang. Fi'n Brownie a ti'n Fang. Brownie a... Dwi'n meddwl y enwau'n y ffordd mae'n rhoi around achos trying to see Yeah. A un ti'n like Fang. Yeah. Ac mae'n creu mwy synnwyr. Yeah. Ydy e. Yeah. Okay, come on, ni eisiau curo nhw na. Mae'n fel caru nhw trwy hynny na. Ni angen dechrau, come on. Fi'n y person bach! Hynna just fel yr ysgol. Oh, hiya. Oh. Ydw i? Oh, fi di marw. Oh, helo. Aw! Mae'n brifo, ti'n gwybod? Aw, oh, na, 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 na. Fi ddim yn gael gweld na, na, na. Na, na, ni goffi. I fod yn galed. O, ti di gael mwy... Na. Ie, ydw, fi wedi. Ie, ydw i heb yn Fang tro hyn achos... Ie, ydw. Mae'n galed bod yna. Ti, mae'n dda gyda ti as a person bach, ac ti just di dweud. Mae'n easy am ti. Okay. Fi fi'n Brownie. Fi fi'n Brownie, fi ti'n Fang. Yeah, Fang a Brownie, come on. Okay, fi fach, ni gallu gael neud y tro. Oh, hwnna'n weird. Ond nawr mae'n wedi marw. Yeah. Ah! Na, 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 ah! Ah, fi jyst yn marw. Oh, yeah. Dod fan hyn, lan fan Dod fan hyn! Aw! Dod fan hyn nawr! Brifo. Dod fan hyn nawr! Ti'n gwybod hyn yn brifo ni. Aros lan fan hyn. Snipe on him. Gweld. Snipe! Snipe! Just eithaf fan hyn. Snipe! Nawr. Snipe! Oh, oh Lucas, gyflym! Come on, Lucas, Lucas. Yeah! Di ar ben ei Lucas, hun. Lucas, Lucas, na. Na! Pwy sy'n... Ti di gael Nawr. Fi just eithaf fan hyn. Yeah. Ti yn mynd i ffwrdd o fi. Fi ti ddim yn creu ei ffwrdd o ni. Wel, nawr ti wedi. Oce, fi yn y merch. Fi ddim yn siŵr pwy hi yn. Fi'n gwybod pawb arall. Na, enw hi yn Patricia. Sheena. Sheena. Ti'n she a ti'n Sheena. Na, fi'n Fang. Ie, yeah, ti'n Fang o fi'n Sheena. Come on, Sheena. Let's mynd, Sheena. Oh, ti eisiau siw... Ah! Sheena, fi'n mynd i cymryd mas nhw. Fi'n hawdd. Am fi. Na, nhw ddim. Sheena! Na, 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 na. Sheena, ti jyst yn lladd. Sut? Sheena di marw. Ti'n gael mwy o time. Fi'n mynd meddwl fi'n dda at Fang. Fi'n mynd i bod yn Sheena tro hyn. Ie, fi yn Brown. Na, fi'n mynd i bod yn Ray. Na, ti bod yn Sheena, fi'n Ray. Na, na, ti bod yn Ray, fi'n mynd Sheena. Fe ti eisiau fi bod? Sheena. Sheena a Ray. Okay, come on. Let's Come on. mynd. Come on, Ray. Fi'n Sheena. What's that? Yeah. Fi'n take off blue. Mae'n... Fi'n mynd gwybod sut i... Oh, na, fi'n gwybod sut i neud o. Mae'n a, a, Edrych ar beth fi'n neud. Sheena yn overpowered. Ah, kill me! Yeah. Oh! Dwi wedi ti fod Sheena yn overpowered. Oh, Ydw, na. 400, yeah, Sheena yn overpowered. Ni angen fi... Ni angen... Fi'n aros y Sheena. Na, fi'n mynd i fod yn Sheena hefyd. Ti'n mwyn gallu. Ie, fi yn. Na ti ddim. Ond, fel Brownie. Come on, Sheena. Drifiwch i'r car hwn. Oh, Ie, mae'n Sheena. Sheena. Oh, nawr fi'n gweud marw, Sheena. Na fi'n Sheena. Oh, Lucas, got it! Lucas! Ti! Ti'n dweud mae'n hawdd am ti, Gareth. Ah, y ti o fi. Edrych ar skills hwn. Oh. Ar y ti. Wasted. Ar y fi fi. Yeah. Na. Falle bydd fi'n bod yn ra. Wyt ti'n siŵr am y ra? Ra. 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 Ra, Gethin. Ra. Ra. Fi bod yn Ray. Na, fi'n mynd i bod yn Brownie. Fi'n bod yn Ray. Na be? Mae di, oh, mae di dechrau. Okay. Brownie, gyflym! Eh, fi'n brownie. A fi'n ra. Ray. Ra. Enw, enw e ddim yn ra. Mae'n Ra. Ray. O na, Ra. ni'n gael mission newydd. Yeah. Pam? Pam di yn y boss di? Edrych, ni angen lladd y peth hwnna gyntaf. Ydyn ni. Marw! O, ydyn ni gael mynd adref nawr? Fi'n brownie! Yeah! Ah, brownie! Brownie yn... Tîm! Ah! Brownie, pam... A fi cael un o nhw. Brownie! O, cael un arall. Brownie. Ah. Brownie na! Brownie, brownie. Oh. Brownie just i marw. Fi gael lladd ti. Pam ti di neud hynna, Ray? O, na, rwy'n just going to get a double hit. Yeah, ti... Yeah, fi di gael zero. No. Fi di cael un person, ond fi di gael zero coins. 0 points. Zero, zero, zero. Fi'n meddwl... Fi ddim yn hoffi brownie. Pwy sy'n hoffi? Fi'n ra. Ray. Ra! Ra, enw i Ra. Fang. Ra. Ra. Ra, gyda fangs fi. There's mynd, Ra. Ai, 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 Yeah, ai. Fang yn definitely better na. Oh, brownie. Brownie yn trash. Ah! Fang yn amazing. Come on, Fang. Oh, Fang. No, fi ddim. Yeah. Enw fi. Enw beth fi'n neud. Ah, ready for. So, pwynt ydw i'n gael? Oh, zero. So, ti'n gael un pwynt. Oh, fi'n gael zero. Na, hwnna'n y lifestyle ti. Ah! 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 Come on, Fang. Okay, come on, let's mynd. Ah! Okay. Pam- Marw a weird peth yna. Marw! Ni ddim yn hoffi Sut ti'n ti. marw os ni'n just like tap o life? Ah! Yeah, fi definitely mynd i gael mwy pwyntiau na ti na. Oi ti? Oi ti? Pam wyt ti'n grindo fel hwnna? Fi'n rili gwybod. Stop grindo. Na, fi'n grinder. Oh, mynd i ffwrdd, sir! Ah! Ah! Fi'n ci. Yeah. Yes, wedi lladd e. Mae'n ti wedi lladd fi. How dare o ti? Oh, Ah. oh, yes! Lucas! Oh, Lucas, lladd fe. Na, gyflym, lladd fe. Mae'n gael special support. gyda- Oh, na. Oh, good job. Oh! Mynd i ffwrdd ti, da. Ah! Oh, ti... Na, na, fi'n You're lladd fe. welcome. Na, rwy fi mewn fel hyn. Un yw dau. A wedyn A ti rwy ti just yn farw. like... Oh, pam wyt ti'n newid? Fi eisiau fod yn raw. actually. Raw! A fang. No, fi'n mynd. Fi'n chwaith fel hwn. Oh, nice. When i fi fod camera ddim yn like gweld ti fi fe. Haha! Na, fi'n fang. Fi'n mynd bod yn ra. Raw! Raw! Fang. Watch me raw! Watch me fang fang. Oh, watch me raw. Oh, come on. Be? Fi ddim yn neud na. Fi'n siarad i fe! Oh, be? Pam ti so mean i fi? Oh, sorry. Oh, sorry. Get off me. Rwy'n fi'n mean o'r person sy'n mynd y boss. Yeah. Oh, na, fi ddim wedi creu e jump achos ti. Just redeg, redeg, i ffwrdd. Fi'n redeg i ffwrdd. Lladd fi. Oi fi ddo? Yeah. Wel, ti ddim wedi lladd fi. Ti wedi gael y Ow. robot a wedyn y robot ti lladd fi. Go na, ti, ti! Ooh, ti wedi gael 10 mwy pwyntiau na fi. Yeah. That's, na, na. Ah, yeah, man, yeah. Yeah, brownie a fang. Brownie and fang. Fangony or brownie, so mae'n make sense. Yeah! Come on, brownie! Fi'n mynd protector ti, fi'n a big bodyguard ti. Luke, fa... Brownie, pam wyt ti just yn lladd fi? But na, rwyt ti'n lladd fi. Na, wyt ti, reit, ni'n lladd fi. Forever, forever, forever. Oh, Lucas, get our friend saucer things yna. Oh, Lucas! Fi wedi marw. Na, fi ddim. Lucas, na, ti wedi creu fi marw. Yes, ti wedi gael the superpower. At least un o'n ni wedi. Ti'n gael extra points achos fi wedi lladd rhywbeth am ti a rwy'n gael extra. Ha ha! Lucas, ti angen gael him yn y pen. Oh, ti wedi marw. Ydw fi? Wait, rwy'n mynd to step ar head fi. Yeah, just fel hyn. Do, do, You're yn y robot. Rwy'n fi'n cael way mwy points na ti. Yeah, cos fi'n rhoi ti the superpower. Fi'n cael fel naw mwy na ti. Now! Yeah. Lucas! Lawr! Na. Pam oedd ni edrych ar use hwnna i kill peth fyna? Yeah! Pam? Just fel earlier. Yeah. Fi'n lladd gyd Ni o'r... ffwrdd ti. Fi'n lladd Fi'n o'r hoffi ti. snipers, okay? Na, ti'n marw. Na, fi'n lladd y snipers am ti. Oed ti ddo, rwy'n fi just wedi. Yeah, fi di lladd dau, ti'n lladd un. Oh, yeah, D-power. Oh, seriously? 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 Oh, fi di survive a lot longer na ti. Ond pwy fi'n cael mwy points? Yeah, fi di lladd gyd o'r snipers, so. A fi'n lladd gyd o pawb arall. Yeah. Ti eisiau... Ni angen meddwl am game plan. Ti eisiau fi... So, ti, wyt ti'n gallu, like, protecto fi os fi'n neidio lan, ac Fang Na. yn neud... Fang yn Fang yn neidio fel really tall, a mae'n really tall. A, Okay. mae, a wedyn fi fi'n snipe the dau... Fi fi'n just yn lladd the dau sniper guys. Fi fi'n mynd down, a wedyn, like, lladd nhw. Gyda the Yeah. Yeah. Just cael lan a fi'n gwneud beth bynnag ti eisiau. Okay. Marw ti! Pam ni'n stopio? Fi ddim yn gweld. Ac mae car. Oh, yeah. I hit o car hynny pam. Because ti di stop symud a wedyn mae di creu e terrible am beth. You are the last life in the final countdown. Ti di lladd fi. Na, ti'n lladd fi. Sniper man. Fi fi'n helpu ti lladd fi. Na, fi fi'n lladd snipers. Na, fi fi yn. Na. Fi fi yn. Na! Yeah. Ah! Pam ydy i'r car ni jyst ddim yn... Ie, yeah, hwnna beth fi'n meddwl. Pam ni just going to destroy y car na? Pam ti'n stopo? Oh yes, wedi lladd y sniper guys. Lucas, fi fi'n lladd nhw am ti. Lucas, na, ddim wneud hwnna eto. Fi ddim yn hoffi fe pryd ti'n neud hwnna. Oh, Lucas! Fi? Jyst i lladd e! Ow! Na, rwy'n fi ddim. Rwy'n Oh, na. Lucas, edrych am the saucers. Nhw'n rhoi ni superpowers.